Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 26 kaw na 38 hta na rai nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw na hpa mungga mung atsam kata rai na ra ai n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Shaloi Maria gaw, Yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu wu ai. Shaloi dai lamu kasa gaw shi kaw na wa mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw Chyoi pra ai Maria lamu hkawhkam jan dang da ai poi nhtoi shani rai nga ai. Nu Maria gaw shi a asak aprat, myit masin hkumhkrang yawng hpe, Karai Kasang ra sharawng ai hpe hkan shatup ai majaw, hkawhkam jan ngu shagrau hkrum ai rai nga ai. Karai Kasang n lu galaw ai hpa mung n nga ai hte maren, Karai Kasang hta kamhpa let, sak hkrung hkawm sa nga ai ni a prat hta mung, n mai byin ai ngu ai n nga ai. Galaw ai lam shagu hta, lam amyu myu hku nna awng dang lam hpe lu la nga ai. Anhte mung, nu Maria zawn, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe chye na hkap la let, shi ra sharawng ai hta, tunawng hkan nang shakut nga ga law.